Dapek juo. Ha. Sampai nyolom, nyolom, ha. Sampai inilah. Ha. Dah berada, teman. Oke, teman, ni kami mau nangkap ikan lagi nih, teman saya. Tuh, lihat di sungai belakang tuh, teman. Jadi, jangan lupa ikuti keseruan kami, oke? Mantap, salam penjelajah Minang. Airnya lumayan, teman, oh. Teten. Belakang. Nyolom. Nyolom baliak ah. Ko aia dalam saketek yo, teman-teman. Bah. Ado tu. Aduh deh. Tah, katik deh. Go, kita ke atas lagi, teman. Tu, begadang ya. Dapat dua ekor tadi ya, nyelam. Biasanya sini dapat ikan lumayan, teman. Sebesar. Oke. Come on. Jangan lupa subscribe ya. Oke, mantap. Pedit. Kan dalam. Wah. Sambil nyelam. Nangkap ikan. Terus tu. Tuh. Wih, dapek juo. Ha, sampai nyolom, nyolom, ha. Dapek inilah. Mari kita, oh. Nyolom lagi dulu, oh. Ha, nyelam apo jo leh? Oh. Ya, taso. Yo. Kana. Kamari. Bawah, tai. Ko, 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 ko. Aduh, banyak tadi kati tu. Puyu. Ikan, ikan puyu. Ikan masai. Masai, ya. Udah lah. Aduh. Aia. Pijak. Hah? Oke, mana ikan tu? Kok. Oke, ya. Mantap. Mari kita lihat lagi. Teman kita ni mancing. Oh, tuh. Hehe, mancing nangkap ikan, teman-teman, salah ya. Nih. Ikan masai namanya kalau di kampung saya. Nih, sempong. Sempong-sempong. Ah, lari ka tirit. Nah. Ah, siko. Oh, itu. Ah, itu. Ah, pas. Kan? Bunuah lagi, pencet. Nah, pencet kali ni. Ah, ni bodriannyo, teman. Ini ada, ha. Ni bodrian. Oke. Kita ke sana lagi. Ini mencet kali. Kanila. Aduh lah. Oh. Kanila. Oh. Padinya sangat bagus dan ikannya sangat melimpah sini, teman. Oke. Rokok, eh? Ini pemandangan yang bagus. Mantap. Itu enaknya kalau di kampung, teman. Kita bebas mau ngapain aja. Mantap. Kanila. Mari kita SD-an dulu supaya nak melompat. Tidak ada ikan besar. Tapi deh. Tidak, belum. Pencet saya, Dit. Tewas. Tapi. Ini kanila lagi. Ada orang foto-foto, teman. Puyu. Ikan puyu. Tak kiro. Bunuh sajo. Di sana sini banyak ikan, teman. Bawah semak-semak ini ni. Kanila. Oke, mari kita lihat lagi. Wah, biasa ada di sini ni. Op, op. Kayaknya lepas, teman. Apa yang terjadi? Yo, gak dapat. Ikan. Ikan ni lah. Tuh. Bibit. Muncang ciek nak. Oke, teman-teman, mungkin ikan cuma segini dapat sama kami ya, karena air sungainya terlalu dalam, teman. Jadi kami mau langsung masak aja. Oke, jangan lupa saksikan Penjelajah Minang, mantap. Mau masak lagi ya, teman. Jadi tadi bahannya udah kami beli ya, teman. Sekarang saatnya kita masak. Oke. Mantap. Tahu, wah. Campuran tahu dan ikan. Oke, mantap. Ikan lagi, teman-teman. Mantap. Kita mau masak lagi ya, teman. Mantap. Ambil kelapa tadi. Ni kita tambah peserta yang satu. Pipik, Ai, Yusuf. Ini Yusuf, ya. Yudi, Momo. Satu lagi, Depik. Ini ikannya tambah tempe, keropok, dan kelapa muda nanti. Penutup, mantap. Payo bali ipik-ipik. Dia main sentuh dia. Eh, beko lu. Kau mau kecil. Keluar jurus ya. Wih. Mantap. Tiga dua, dua lu tu ni. Oke, sebelah rumah tu. Dalam aja. Tu boli cako dia dah. Nah. Ikan, eh? Ado kami nak ado memang boli. Boli kan. Ikan boli tobek panjang tu kan, eh, dek? Panjang, apo lah. Contoh ni yang masuk tu panjang ni, tapi kena Mari kita makan, teman-teman. Biko kirim yo gi beli kami tu. Ah, ade. Ikiak dia lain. Ni. Kita makan di tepi-tepi ni. Pocah awak ni nyo. Ambo lah cubo. Ambo lah cubo. Biasa ada pocah. Tu aja Ripal. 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 Pocah. Tangan dia awak meh. Gue deh. Oh. Kita. Up, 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 up. Bagi kepuak dulu, Dek. Kepuak ambiak sorang lah siko, nak. Dia kan dalam dia. Tak bagi ko deh. Dek, dek. Lah, lah, ambiak posisi lah, dah, Ipin. Ipin. Lah, lah, lah. Pak, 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 Pak. Cek. Pak. Ni. Basuh, eh. Lah, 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 Kak. Taufik. Eh, ambiak posisi surang. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bisa. Merah. Ada lagi yang jauh yang mana? Nah, nama sana. Emang buat dia lah. Kalau ladu ni. Bonto ya masalah mo. Bilang ko lah. Minum mudo minum lah. Kalau minum aia lah kawan. Ha. Penutup. Lomak lah eh. Ikan bia meh. Manih aia. Cek HP dah. Bang, cek HP dah, tu tunggu HP lah. Oh, lah, yang pasang je dia ni. Ah, itu dia lah. Lomak kawan. Oh. Eh, kau setek lagi lah. Senja. Ah. Emang dia mun rah. Dia lah dia mun ciek, Din.